Jadi ini nama eventnya Jakarta Speed Cubing 2022. Nah ini eventnya lagi udah mulai. Jadi event ini ada dari tanggal 5 sampai 7 Agustus, dari hari Jumat sampai Minggu ya. Ini ada di Mall of Indonesia, MOI. Nah event ini udah terdaftar di organisasi internasionalnya World Cube Association. Jadi ini lombanya resmi dan bisa dibilang skalanya nasional, kayak lomba tingginya di di Indonesia. Ini ramai banget yang ikut hari ini. Event utamanya ada di hari ini. Jadi emang banyak orang, dan ini udah mulai lombanya ada di sana. Nanti kita jalan situ. Di sini ini ada kemarin ada lomba mosaik. Jadi bikin lukisan tapi dari Rubik gitu, dari kubus 500 kubus kalau nggak salah. Di sini ada yang jualan juga, jualan Rubik, banyak macam-macam Rubiknya. Di sini ada yang nonton, mungkin penunggu dari pesertanya kali ya, orang tuanya. Coba kita lihat muter. Ini lombanya udah lagi mulai sekarang. Sekarang yang lagi diperlombakan Rubik 3x3 tapi tutup mata, 3x3 blindfold. Jadi mereka menyelesaikan kubus Rubik tapi ya nggak lihat, ditutup matanya. Coba kita lihat. Dan kalau blindfold ini nggak boleh berisik orang-orang sekitarnya. Kami ada kedua. Jadi kalau matanya masih dibuka itu berarti masih inspeksi, lagi dilihat dulu Rubiknya. Coba kita lihat. Untuk lomba sekarang itu, kalau hari ini tuh ada 3x3 blindfold yang tutup mata, terus ada namanya 3x3 biasa single, terus 2x2. Terus kalau pas kemarin itu ada macam-macam kubus lainnya kayak Pyraminx, Megaminx, Cube. Nanti kayaknya di store-nya ada contohnya deh, nanti coba kita lihat ya. Terus eventnya ini bisa jadi sampai sore, bahkan sampai malam mungkin, karena pesertanya juga banyak. Total pesertanya ada 150 orang. Dan kalau untuk jadwalku nanti aku ikut 3x3 sama 2x2, jam 11-an sama jam 2 kalau nggak salah. Wah, ini sebenarnya agak grogi juga karena ini event Rubik pertama aku setelah aku 24 tahun hidup. Dan mungkin aku pertama kali main Rubik itu dari SMP 2010 sampai sekarang 2022 baru pertama kali ikut lomba kayak gini. Di sini ya emang atmosfernya beda banget dibanding main Rubik biasa. Jadi ya pengalaman baru, dan nanti coba kita lihat solve-nya bakal gimana. Ya benar. Ya. Oh iya.
Hah? Skip apa? Di Wuxia. Oh. Iya. Ya benar. Ya. Oh iya. Kasih. Delapan. Ya. Siap. Skip apa? Hah? Skip apa? Di Wuxia. Oh. Iya. Kemudian banyak yang jadi nggak tahu seperti kira dia waktu itu di sini tadi itu dapat 21 bulan 2020 yang ngobrol kabar apa nih Putra kita siapa? di sini Indonesia dia dapat dia oh yang baju nasi itu pakai tas lagi itu pakai mata kalau mau latihan baseball itu harus 3 tahun. Aku nggak tahu berapa tahun sih, kalau kamu bisa sampai berapa tahun dapat. Kalau misalnya 1 tahun sih bisa langsung apa sih? Iya, soalnya ditutupin mata soalnya harus tahu memorinya ini tahu di mana gitu. Misalnya satu mata misalnya hijau putih tahu di mana itu. Ditutup mata-matanya. Kalau misalnya kayak gini, kayak gini, nah harusnya hijau kan dulu. Iya. Kalau belum hijau itu udah soft. Ditutup matanya ternyata. Baru tahu aku. Kalau tutup sih minimal 10 detik, 10 menit. 10 menit. Iya. 10 menit. Ada aturannya, Mas. Ada aturannya itu ya. Iya. Nah, ini udah 4 detik ya. Udah 4 detik ya. Nggak apa-apa masih santai. Ada yang lebih cepat yang bisa. Ada satu teman saya. Dia di bawah 30 detik. Dia siap 21 waktu itu. Ini Mas. Soalnya dia kan Oh, enggak. nggak jadi soalnya susah soalnya harus ininya tahu di mana itu dia Enggak jadi. pas gitu. Kalau itu maksud sih harus fokus dia semuanya udah komplit gitu harus fokus. Enggak jadi. Hah? Beri tadi. Mine is terrible because it's like no loop at all. There's no loop at all. I don't have it. I need to slow down.
Jadi di sini saya selaku WCR Gate dan juga ada rekan saya Pak Wilson. Oh ya, Pak Wilson boleh angkat tangan ya, dadah ya. Nah, kami berdua di sini adalah WCR Gate. So there's my friend Wilson. He is also WCR Delegate as well. Alright. Jadi tugas kami di sini adalah memastikan bahwa kompetisi ini berjalan sesuai dengan regulasi dari WCR. So our job here is to ensure that this competition is running by the WCA regulation, gitu. Jadi di sini kami akan menjelaskan sedikit tutorial untuk cara bermain atau cara berkompetisi di hari ini. So we gonna demonstrate about the tutorial for the new competitors how to compete today. Oke, teman-teman di sini ada yang baru pertama kali ikut kompetisi bola apa namanya? Apa namanya? Please Nama namanya Mas Bambang. Ada? Oke, ada banyak ya. Yuk, peserta yang baru pertama kali kompetisi boleh maju ya. Oke, boleh maju di samping-samping pagar yuk. So if there's any newcomer, please come near the fence, near the line. Oke, kita akan demonstrasi yang ingin demonstrate how to compete today. Kita akan demonstrasikan bagaimana cara berkompetisi hari ini. Jadi tolong pay attention ya teman-teman ya. So please pay attention clearly to us. Oke. Oke, so di sini ada teman saya, ada teman mana? Ada dua teman saya, Mas Hafiz dan juga Mas Budi. Boleh angkat Mas Hafiz. Nah, Mas Hafiz yang itulah. Ini Mas Hafiz dan juga ada Mas Budi. Nah, that's to my friend Hafiz and Judy. Oke, kita di sini akan mendemonstrasikan. Untuk sekali lagi ya, untuk teman-teman yang peserta baru yang baru pertama kali ikut, silakan perhatikan dengan baik-baik. So for any newcomers, please pay attention clearly to us. Nah, jadi di sini nanti akan teman-teman akan dibagi menjadi ke dalam beberapa grup. So you're gonna be divided into several groups. Nah, nanti akan kami bagi yang grup pertama, grup kedua, grup tiga. Dan ketika dipanggil, misalnya grup 1 ada Hafiz, ada Judy. So when we call your name, it's gonna be divided into several groups, and we're gonna call your name for each group. Hafiz, Judy, Sandy, Wilson, etc. etc. Nah, buat namanya yang sudah dipanggil, silakan menyerahkan cue-nya ke meja submission table. Nah, di depannya Kak Leo tuh. Kak Leo boleh angkat tangan. Nah, meja submission table di situ. So you need to submit your cue to the cue submission table there. Nah, di situ sudah ada cue cover. Boleh cue covernya diangkat? Okay, so there's gonna be a cue cover with a number in it and the scorecard as well. Dalam cue cover sudah ada nomornya dan juga ada score sheet-nya. Nah, nanti teman-teman mengumpulkan rubik di dalam cue cover yang ada score sheet nama teman-teman. So you're gonna need to submit the cube into the cube cover that has your name on the scorecard. Nah, teman-teman harus memperhatikan nomor yang ada di cube covernya ya. So you need to pay attention to the number that has been written on the cube cover. Kenapa? Why? Because there's a number in the table as well. Jadi ada nomor di mejanya masing-masing ya.
Nanti ada nomor 1, nomor 2. Ini nomor 11 ya, nomor 11 di sini. So it's number 11. 11 is here. So there's gonna be a number on every table. You need to pay attention on the number as well. Oke, Mas Hafiz tadi ya. Oke, ini misalnya cube covernya Mas Hafiz ya. So for example, this is a cube cover for Hafiz. You can put on the cube cover on the cube. Masukin cube-nya, but before that you need to solve your cube. Tapi sebelumnya, cube-nya harus sudah terselesaikan atau sudah jadi, baru boleh dikumpulin. Nah, nanti kemudian di cube submission table, so you submit to the cube submission table. Dan setelah itu Mas Hafiz, and after that, Mas Hafiz, Mr. Hafiz gonna sit on one of the table, on the number on the table that has been numbered on this scorecard. Nah, kalau sudah teman-teman silakan duduk sesuai dengan nomor yang ada di cube covernya. Nah, ini Mas Hafiz misalnya ya, ada di nomor 15 misalnya Mas Hafiz. 15 aja, oke. Biar teman-teman juga bisa lihat di samping-samping. Oke, so for example, Mr. Hafiz, Bro Hafiz, has seated on the number 15. Nah, teman-teman sebagai kompetitor silakan menunggu saja di sini. So you as a competitor just wait on the table, alright? Because the scrambler gonna scramble your cube there. Scrambler akan melakukan mengacak kubik teman-teman di meja scramble di sini. Setelah itu akan ada judge yang akan melakukan judging kepada teman-teman. And then after that there's gonna be a judge that gonna judge your attempt. Silakan. Nah, di sini Mas Juni nih. Nah, Mas Juni sudah ambil cube cover yang ada nomornya 15 ya. So the judge has take the cube cover that has been numbered 15. Oke, Mas Juni silakan maju ke meja nomor 15. Meja nomor 15 di mana Mas? Nah, di situ. Teman-teman tanyakan dulu, pastikan namanya benar nggak? Nah, so the judge need to ensure that the name is correct. Nah, Mas Juni ya, ketika berjalan, judge harus menutup cube covernya ya. So when you walk, the judge need to cover the cube cover to ensure that the cube hasn't been seen by anyone. Untuk memastikan bahwa kubiknya belum dilihat oleh siapapun. Nah, judge harus melakukan reset timer terlebih dahulu. The judge need to ensure that the timer has been on and also resetted. Harus nyala dan juga harus di reset ya timernya. Nah, teman-teman nanti judge akan menanyakan ke siapa teman-teman. The judge gonna ask whether you are ready or not. If you are ready, then the cube cover gonna be ini kan nanti judge-nya yang ngaruhin Yang reset. yang reset sama nyalain itu sebenarnya. Oh iya, kita mah tinggal main aja. Dia mati juga dia. Tapi kalau kamu sadar ya mending kamu yang Nah, nanti teman-teman misalkan nanti masih 15 detik. So you have an inspection time of 15 seconds maximum. Ketika 8 detik, 8 seconds, the judge gonna say 8 seconds atau 8 detik. At 12 seconds, the judge gonna say 12 seconds. Jadi ketika 12 detik, judge juga akan mengatakan 12 detik. Nah, kalau sudah lebih dari 15 detik, if your inspection time has exceeded 15 seconds, akan terkena penalti plus 2. There's a penalty of plus 2. Setelah lebih dari 17 detik, after if you're exceeding 17 seconds, penaltinya akan menjadi DNR. The penalty is gonna be DNR. Nah, di sini waktu inspeksinya sudah 45 detik ya, karena Nah, the inspection has 45 seconds right now. Nah, kalau teman-teman sudah siap, tidak perlu menunggu judge-nya untuk bermain. If you are ready, you don't need to wait for the judge to play. Nah, jadi langsung main aja, tapi pastikan bahwa posisi tangannya sudah benar. So you just play, take the attempt, but just ensure that the hand position is correct. Oke, Mas Hafiz sudah langsung mulai. Ayo Mas, ngebut Mas. Nah, kalau udah siap langsung main ya. If you are ready, then you just play, and you just take the attempt. Wow, ngebut. Ini seperti reverse blast ya, saking cepatnya. Wow, tapi tapi tadi DNF karena inspection pertama ya. Ya, oke. Saya DNF because the inspection time has exceeded 17 seconds. Nah, setelah selesai, judge akan menuliskan waktu teman-teman. After you are finished, the judge gonna write your time on the scorecard. Di scorecardnya akan ditulis waktunya. Nah, setelah itu, judge harus
menuliskan namanya. Sekali lagi, judge harus tulis namanya dulu. The judge need to write their name on the judge box. Nah, setelah itu, teman-teman silakan tanda tangan atau tulis namanya juga atau tandai kalau teman-teman itu memang sudah setuju dengan waktunya. You need to put your signature on the computer box that shows that you are agree with the time written on the scorecard. Untuk waktunya sudah tertulis di scorecardnya. Nah, tapi teman-teman jangan tanda tangan atau jangan menuliskan namanya kalau teman-teman tidak setuju dengan waktu yang ada. Jadi misal waktu yang dituliskan sama waktu yang di timer itu beda. Jangan tanda tangan dulu. So do not put your signature if the time is not correct, it's not same with the time that has been resulted in the timer. Nah, kalau teman-teman tanda tangan, itu artinya teman-teman sudah setuju. If you put your signature, it means that you have agreed with the time written. Jadi nggak bisa protes lagi setelah itu. So you cannot take any dispute anymore after that. Oke, teman-teman ya. Nah, setelah selesai, satu attempt selesai ya. If the first attempt is finished, setelah itu judge akan mengambil lagi cube cover dan scorecardnya dan juga rubrinya, lalu balik lagi ke meja scramble. The judge gonna take your cube, your scorecard, and the cube cover as well to put it back on the scramble table dan melakukan scramble the cube as well dan mengacaknya lagi. Nah, gitu teman-teman ya. Oke, sampai di sini ada yang mau bertanya dulu? Ada yang mau bertanya? Oh, belum nih, udah pada paham semua ya. Oh, ada yang mau bertanya? Oke, mau bertanya apa nih? Namanya siapa? Railan. Oke, mau nanya apa Railan? Oke, kalau sudah selesai inspeksinya harus bilang apa enggak ya. If you have finished your inspection, when you are ready, nggak perlu bilang lagi, langsung start aja. You do not need to tell anyone, just start. Oke? Oke. Tadi mau tanya juga? Oke, what's your name? Jeremy. What's your question? Apa pertanyaannya? Apa time limitnya? Oke, what is the time limit? Nanti di scorecard teman-teman itu sudah ada tulisannya time limitnya berapa. So the time limit, kalau time limit waktu yang lebih dari time limit itu akan DNF. If the time has exceeded the time limit is going to be DNF. And the time limit is written on the scorecard. So you can see the scorecard gitu. And you can also check on the schedule on the website. Bisa juga cek di jadwal di website. Oke, gitu. What is your question? Oh, namanya Bradley. Oke. Pertanyaannya apa, Bradley? Oke, untuk signature saya tulis nama boleh, tanda tangan boleh. Kalau sebagai kompetitor, kalau sebagai judge, tulisnya nama. So if you are a competitor, you can put your signature or put your name. But if you're judges, you need to put your name.